Yo people da pesada, como é que é? Dja dura um gajo ka manda um vídeo li bu-se Pamodi ultimamente um gajo tem comportado assim um bocadinho mais ou menos, bato é, um bocadinho mal, bato é E toca um gajo ta porta mal assim, um gajo ka ta ka ta muito tene kel ke pa faze vídeo pamodi alegria di Deus ta fugi di mi, bato é Abo pa bu tene alegria di Deus permanente na bo, bu tene ki ki buskal, bu sebe ten ki ta fasa di akilu ki el ta flau pa fasi. I ami, ultimamenti, pur akazu, N ten diskaídu un bokadinhu, ma gosi li N sta ku se alegria otra vez. Guatu é, N ka sa ta finji, N ka sa ta nada, dja N fala ku el, dja N rekonsilia ku el. Pur isu, N ata manda un pikenu mensajen memu ki ben na nha pensamentu. N ten serteza ma kel-li foi Deus ki manda-m fla, pamodi kel pensamentu ben di repenti. É si, kel, kel mensajen li é pa tudu nhos ki sta la fora, ki ata trabadja, bu se. Sorti pa nhos, Deus ajuda nhos memu. Nhas irmas sta la tanbe. Guatu é. Só um gajo ki fika li, ma ka tem problema, tudo tene se tudo tene se propósito, bato é por isso nga ta flau nha mano, dja n obi vários alguém ta fla si, mamá, papá, hoje ka ta da, por exemplo, Natal, mamá, papá, ka ta da pa n bai passa Natal ku nhos, pamodi? Pamodi e n sa ta trabadja, bu se, n sa ta trabadja e n atxa ma si n bai gosi ki n ba passa féria ku nhos, ta ser um bocadinho di gastos pa perspectivas ki n tene, pa kuzas ki n. Ki N ten ki ta faze? Mai ku pai, klaru ki ta fla, ku un bon edukason, ese fidja ta fla, Na, ka ten prubléma, nha fidju. Má el ta xinti na mésma. Bate. Pur isu, N ta fla-u, ka bu perde kes oportunidadi li di ben ter ku bu família pa bu pasa féria ku es. Bu se ka dexa dinheru substitui kel lugar la. Bu se, pamodi abo bu ta trabadja pa bu ka pasa fómi. Objetivu di trabadja é pa ka pasa fómi. Sima Paulu fla, Kel ki não trabalha, não coma também. Batué, objetivu di trabadja é pa ka pasa fómi, pa ka ben ku muntu sonhus, pamodi bo bu ka sabe mo ki sonhus ta kaba. Bu se, N ka sta fla-u pa bu ka trabadja, N ka sta fla-u pa bu bai pa fóra pa bu ka ganha más. Klaramenti, má ka bu dexa kel-la substitui tudu bu vida. Ba ta persebe? Pamodi vida é ka sô fetu di trabadju, vida é fetu di momentus tanbê. Batué, imajina kel algen enti kiridu di bo móre, ô mai ô pai, i dipôs bu sta ta lenbra, bu ka ten nada pa lenbra. Kuzê ki bu ta lenbra? Bu ta fla, Fora mi, kuzê ki N pasa ku el? Mi nada N ka pasa ku el. Úniku mimória ki mi N tene é ki N fla mamá, N ta bai, N ta trabadja, N ta buska un vida midjór. Vida midjór é ka sô trabadju. Vida midjór é bu sta pértu di kes ki ta ama-u enkuantu es es sta vivu. Batué, faze ki é pusível. Pur isu, i si da-u ideia di bu. I si dja da-u kel ideia li di di bu pensa, Ah, mamá, N ka sta bai, ah, papá, N ka sta bai, ah, irmon, N ka sta bai, N ka sta pasa féria, pamodi meste di faze kel-la, mi, Tugs, N ta fla-u mésmu, sén intilijenti, panha bu gita, nen se poku, dexa otu poku la, ben bu en pasa Natal, bu divirti i bu torna bai, pamodi vida é ka so trabadju, ya. I nu ama kes ki nu gosta enkuantu nu sta vivu, pamodi, Bate, ta-se ben, ah. Kel-li ki é mensajen pa nhos. Peace! Alegria di Deus!